ifama yakho. Kukho imimiselo nemiqathango. Elliott Brothers Auctioneers, tried, tested and trusted since 1910. All right, sikumkhona phambi kwensimbi ka-5 o'clock umphulaphuli masamkele ke iindwendwe zethu ngosuku lwanamhlanje. Sisandiswa maqale ngawe ndikubulise ndikunika ithuba nawe ubulise abaphulaphuli beVukani FM. Qala u-unmute mic engathi sizokuva. Iyacofa into zakhona mphulaphuli si-live nakufacebook searcha Vukani Community Radio kufacebook okanye Afternoon Drive yasekasi. Kunjani sisandiswa? Hi bhuti, siyaphila njani wena? Ilile nkosi kakhulu, ngazibulisela kubaphulaphuli uzichaze ngokupheleleyo. Okay, molweni baphulaphuli, igama lam ndinguSandiswa Yatana. Ndizalwa eCala naseNgcobo kodwa ke ndihlala apha eQueenstown. Ndikhonza kwibandla laseCovenant Keepers Ministry elisemlungisi kude eTepini. Yeah. All right. Hi sisithozama nawe thatha ithuba ubulisa abaphulaphuli uzichaze ngokupheleleyo. Molo msasazi, ndiyabulisa kubaphulaphuli emakhaya. Igama lam ndinguThozama, ndingowakwaBhango, ndingowaseCala, ndizalelwe ke ndakhulela phaa eCala. Ndim ke ifounder ka-Have Sipa Empowerment Movement. Ngaphantsi kwayo ekukho Mr. and Miss Face of Phalanga. Yeah. All right. Niphi ngoku? Sisekomani. Okay. All right. Manqale ngawo sisandiswa. Zithini injongo zokuza nale Youth Empowerment Summit? Okay. Injongo zale Youth Empowerment Summit kukuba sizame into yoba eqaphela singabantu abatsha sine-challenges esijongana nazo. Ezinye mhlawumbi sikwazi nokuthetha ngazo. Umzekelo mhlawumbi abantu mandithi emabandleni zikhona izinto sirhalela ukuthetha ngazo but akude kungenwe deep kuzo. So le summit yenzelwe into yoba umntu omtsha akwazi uvoice out, akwazi ukuthetha, akwazi kuviwe imbilini yakhe umntu ngamnye into yoba kwi-challenges anazo ukhupha kanjani, uyabona ezaa zinto. Okay. So, and then yes, lena ke ngoku iza kuba njani, imile njani iprogram kanosobela, kuza kube kuthethwa ngantoni ngoba nizithethi ezihloniphekileyo zabe zikhona? Okay. Isithethe esihloniphekileyo apha nguMrs. Zinhle Ramashala. Umama Ramashala ke based eJohannesburg. She is a qualified Christian counselor. So nguye ke uzobe edilishana kahle nabantu abatsha, and une company engu-Arise and Shine Hairs. Okay. So yeah. Ungaqhubeka. So uzobe ehamba ke ngoku ne-team asebenza nayo, that is i-counselors as professional ezizawube ke ngoku zithetha nathi njengabantu abatsha. Sisithozama mhlambi abantu enibinqonde into bake babe yinxalenye yoku nithagethe abantu abanjani? Wena but Abza, indaba ye-depression nezinto that we go through azikhethi mntu. Yebo. So whether you are a girl or a boy, okanye you are rich or poor, okanye i-mental health is indaba enobungozi and isichaphazela sonke. So asikhethanga mntu, although i-target yethu i-youth empowerment, we are aiming at ukufumana i-youth, but nomuntu omdala, if you do have time to come, singathanda uba uze because le nto lena isichaphazela sonke. Okay, iza kuba nini and iza kubanjelwa phi? Izawuqala nge-19 apha kuJulayi. 19 ke Friday. So nge-19 siqala ngo-3 siyophuma ngo-4. Siqala ngo-3 siyophuma ngo-5, and then ngo-Saturday siqala ngo-9 siyophuma ngo-5 as well. Then there is lunch and it is for free. So izabe ibanjelwe phaa eMlungisi location. Koti eTepini, shops akhona kuKoti eTepini, ikhona inkonzo phayana ekuthiwa yi-Covenant Keepers, yivenue ezobe siyisebenzisa ke leyo.
Sisandiswa nje qabaqaba nilindele ukuzuza ntoni emva kwale summit? Okay. Silindele ukuzuza abantu abatsha okanye eziba esitshilo ke uThozi into yoba asijonganga abantu abatsha kanye asifowukhasanga kubantu abatsha qha. Silindele into yoba sibe ne-environment okanye mandithi abantu abatsha okanye mandithi abantu that will attend bekuzoba khona iziphumo. Umzekelo, umntu mhlambe beye ejongene naloo nto aphume ne-solution. Yes. Alright. Sifuna into yoba ii-problems zabantu baphume zisombululekile. Nifumane kanjani kumntu onomdla nofuna ke iinkcukacha ezithe vetshe anganifumana kanjani? I think angasifowunela okanye siWhatsappele. Eyam inamba ithi 067 310 6376. Ucela usiphindele. Ndiyafumaneka kuyo ke kuWhatsApp nakwii-calls. 067 310 6376. Alright. Sisandiswa bakufumana njani? Nam WhatsApp or calls ngu-073 052 8701. Okay. Masiyivala ke masiqale ngabangazukwazi uyofikelela kubantwana abamameleyo nabantu abadala abamameleyo mhlambi abanazo ke neempawu kwezinto benizikhankanyile ezifana ne-depression. Khani niqale nobakhuthaza ningathini nje umntu nje umzuzu bemnye? Into esinobakhuthaza kuyo msasazi kukubana xa usiva uba umthwalo ungapha kwamandla thetha. Funa uncedo, thetha ngembilini yakho. Someone out there is going to help you. Ayincedi into yoba uhlale nayo, and someone out there unengxaki engaphezu kwalena yakho. So don't feel like ingxaki yakho yona. Ungade uzibulale, thetha ufumane uncedo. Sisandiswa masiyivale. And also to add ke kule nto etshoyo uThozi, after uthethile akhona musa amanyathelo ofuneka uwenzile ungumntu. Umzekelo, uzodibana nomntu othi ndingakhanselisha, ndenza umzekelo. Nawe yenza i-step sokuqala into yoba uziaveyile, ungabi ngulaa mntu uthi no, I will stay ndihlale ndizivalele endlini. I-step sakho sokuqala nawe go kwii-sessions ukuba loo mntu lowo uthe uzokuafarishela ii-sessions so that uzoncedakala. Alright, Nkosi kakhulu ke siyabulela ngexesha lenu, siyabulela nangamazwi abalulekileyo enithe nawathetha ngosuku lwanamhlanje ukunceda ke abantu abachaphazelekileyo. Enkosi kakhulu ke sininqwenelela ke niqhube umsebenzi kakuhle. Thank you. Thank you. Alright, Nkosi kakhulu binguye ke pha osisandiswa iyatana naye ke uSisithoza Mabango bethetha ke nge-youth empowerment abaza kuba nayo ke 19 yaqalisa Friday